Hi guys, etu video para moi apni khan ke duita information dibo, apni khan la faida karne he ase. Moi etia car carbon cleaning service shop te ahina ase. Etu location change hoise de. Last time moi etu la video banaise, 6 Mile te thakise, hoile bi etia tu change hoise, location bishi easy hoise. Etu side para ahi ase koile tu Chakhesang Church left side te thakibo de, JCB showroom par kura piche de. Etu la next te thakibo de, etu carbon cleaning la service tu. And apni jodi Dimapur side para ahi ase koile tu Green Park la junction par kura piche de left side te theological college ekta thakibo de, Theology and Missions koina. Etu la thik opposite te right side te etu shop tu thakibo de koina etu first janai di ase. And etu laga opor te aru yate car service bi ase, matlab car wash kuri de rate khan kiman ase etu khan sob apni khan dikhi ase, chart te thakibo. And takhan yate ki ase, pani chola tu etu iron ase, hoile bi iron tu tahan filter kore. Etia apni khan tanki dikhi ase, tate para filter kuri na different machines khan ase, etu filter kuri na he gari tu wash kuri de. Means etia tu iron la pani nohoi, apni khan service bi bhal pabo koina moi janai di ase. And even vacuum khan bi tahan use kore, different services khan tahan para provide kuri de koina moi etu bi apni khan ke first te janai di ase de. Moi short para apni khan ke car carbon cleaning service la moi koi dibole mon ase. Ami khan bishi bhag gari te fuel khan chola tu etu adulterated fuel khan thake, and in the meantime long term te etu khan para unburned fuel khan para carbon khan jama hoi jai, tate para ami khan la gari la lifespan hobi, tate vibration hobo, mileage te drop hobo, and engine performance khan sob down hoi jai. Etu karne carbon cleaning kurile bishi important ase. Apni la gari jodi 5 saal para bishi purana hoi jaise, 20, 30,000 kilometer bishi run hoi jaise koile tu year te ekbar service kurile bhal, especially aru used gari khan karne tu bishi important hoi jai etu. Etu moi first te koi di ase regarding carbon cleaning na. And rate khan ki ase apni khan screen te dikhi ase, even two wheelers khan bi kore de, apni khan lage koile etu bi contact kuribole paribo. Etu service charges khan etia apni khan chart te dikhi ase. And tahan para ki clean kore etu apni khan yate dikhi ase, increase mileage ase, engine life bi improve kuri de, performance pickup increase hobo, and vibration noise khan reduce hobo. And sobse important tu ase, ajikali ami khan newspaper te bi dikhise regarding smog, etu pollution. Aste aste tu etu government para norms khan banai dibo. Dusra state khan te tu pollution tu ekdum strictly observe kore. Bishi manu para jani thakibo, travel kura time te even pollution la certificate bi check kore. Enika nishina ami khan Nagaland te bi etia Kohima te tu start hoi jaise. Newspaper te apni khan dikhi na thakibo, pollution check kuri ase etia tu. Aru ami khan Dimapur te bi chances ase. Etu karne apni khan la gari tu bishi purana hoi jaise koile, saal te ekbar hoile bi apni khan carbon cleaning kurise koile, pollution check kura time te apni khan different challan khan bi nakatibo, fine khan netarabo. Aru apni khan la gari bishi purana hoi jaise koile tu, ki jane, pollution check kura time te thik thaka nai koile tu apni khan ke aru tax khan update kuribole thakise koile bi etu khan bi chances khan komti hoi jabo de. Etu karne apni khan para toh carbon te cleaning kuribi, saal te ekbar kurile bishi bhal hobo. Apni khan la engine lifespan bi bhal hobo and even smoke bi reduce kuribo, aru apni khan pollution certificate bi aram para pai jabo de koina moi etu bi through car carbon cleaning service te ahi kena apni khan ke etu information bi moi apni khan ke janai di ase de. So that's all with the video. Location moi janai di ase, car servicing bi yate para kore, apni khan ahibi. Aru malik bi bishi bhal ase de, ekdum friendly ase. Apni khan yate buhi kena thanda jaga ase, environment bi ekdum bhal ase, friendly ase de, apni khan ekdum interesting lagibo. So that's all with the video. Informative lagise koile grow kuribole help kuribi, subscribe ABS School, so that we'll meet every day whenever I'll be uploading new videos. That's all. Thank you so much.